Din te 1500 hajira, malik laga ek time khabole. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Din te 1500 hajira, malik laga ek time khabole, aro 12 baji te 1 ghanta rest, eneka kam kuribo paribo. To apni khan bi alsi na kuribi, kam kuribi, aro khabi. Ama baba ke digdar na dibi, uncle aunty khan ke digdar na dibi, nijor para kam kuribi. Aro bohibole, soibole sob free hobo malik la side para. Ahi kena aram para kam kuribo paribo. Etu number di ase, etu number te moi ke bi phone kuri dibi, eneka kam thakise koile moi bi ahibo de. Chalo, bye bye.